Nai, nai, nai. To tin bai okoni si. Kono to ya, nai tin. Khabangni takhuk tei bukhuk song, belai kheno uanama singcha khamnani nangkha khungtam dasa. Horni, belai kheno uanama singcha hor kuthuk jorao, horni darna romdi 2ta ni somoi rogo wngmano o khamani. Hwnkhe belai kheno uanama singcha obo wngkha Belbari RD block bai khe khopjak Bishi Chandra hai khe ba TSR camp chomani Mangkanto hwnjago. O camp chomni ono lukorok kwbangma tabuk phaiwi spot o, on the spot o oro tabuk khungtam je dugan khamani tam khe khamkha, abo tabuk chwng malik rok bai no kok salai nailainai, bo bahai khe khamkha phari kisa yango. O fan rok iko nahade, oborok bebak khamwi pura potapsa kwlai thangkha iko, nahade, nahade, iko kwlai thangkha obo hai khe bebak phwrwi phwrwi. Hwnkhe belai khe uanama singcha oroni sisi iko sagrade norokni tam tamo bomo hai khamkha, bomo hai khamkha sagrade. Fan khamkha, fridge, dugan manwi bebak tokol marliya. Khambai kya? Mungsa marliya. Mungsa marliya. Koitani somoyo? 2ta, horni 2ta. Horni 2ta o. Tam khe norok saimankha? Oro camp tiya jok thangwi sahoka. Dugan hor nang tongkhana aphuru phaimani khamjak. Tam khe khamkana abo nwng sai man? Abole chwngbo thujak bo saimaya, tam khe khamkana saimaya abo. Kising pherang bai da hai khe bui rok da sokse rwkhana tamo? Abo tam sanai bui sokjaka. Saimaya ta na? Saimaya to hor ba. Emni bwswk poriman mane norokni je phalnogo bwswk rang mari rokni khoti wngkhana? Prai 8 lakh mung hai ta tong tong ta. 8 lakh rok? Norokni ki dugan oro je phalnok khaimani bwswk bisi bwswk kakha? O, abo tak bai 14, 16 bochor. 16 bochor rok. 16 lakha. 2002 ni ta 26 bochor wngkha. Dugani kunu license rok da tong? License tongo, khamkha taro, mane, khambai kya? License rok beng kham thangbai kya? Kagoj marliya oro, dugan mar. Tonijago. Dugani license rok beng kham thangbai kya? Kham thangkha na, o jaga tonmani kun manwi se marliya wngkha khamkha ta. Nongni dugan khe ki obo line mane permanent khaijak da? Line de permanent no. Permanent khaijak na? Permanent khaijak. Rang bebak khambai kya, beng manwi beng kham thangbai kya na? Rang bo khamkha. Kun mungsa mansi chwng marliya dugano chwng haiphuru o de kham tong ha dong khe chwng. Kun bono bwtharna lama se maliya, hwnkhe fridge no tikhlaina nailaikha, hwnkhe chini sago se hor kwlai sinai, hwnkhe chwng tikhlai maliya tei. Mungsa bo tikhlai maliya. Mungsa bo maliya. Pura naisigwi hai ma tongsio, pura kham thangkha. Do sagari hwnkhe nini bumo? Santosh Debbarma. Santosh Debbarma na? Kami? Kami Biswanath Para. Mungsa bo maliya. Sagari. Ani bung Rita Debbarma. Rita Debbarma na? Aw norok nai nai di yangni. Je spot o. Je spot nahari bebakno botol, bebak sap tukra tukra chawi thangbai kha bebakno. Bebak sap yangni o fridge rok bwswk damni wngkhana, bwswk damni wngkhana, obo belai kheno rangmari, belai kheno borokni, belai kheno khoti wngwi thangkha. Borokni thina wngkha abo belai kheno borok chanani, nwngnani, bwsa bwtwino kolok kotor khlainani, rwngnok kotor rogo porinani hwnwi obo hai kheno phalnok songchawi obo hai khe ajiwi tongmani. Belai kheno swngmung kotor. Waisa phano da obo hai khe khamkha oro, o thairogo. Omo hai rok nukya kho, waisa phano nukya kho, o miya nugo. Omo hai. Yangni bebak nasikdi, yangni bebak line pura sojak yango. Hwnkhe yang bebak no bebak tin rok bebak no khamwi bebak thangbai kha hwnkhe o fan rok bebak kaham no na? Bebak kaham na? Oborok kaham wng na? Paimani bwswk rok wng na? Omo 2600. 2600? 2600 pura kosok thangkha na? Kosok kha. Belai khe uanama singsa. Hwnkhe obo khe tamni bagwi obo? Obo, o phatwi sumani twi. Phatwi sumani twi. Phatwi sumani twi. Khapangni takhuk tai bukhuk chong bo hwnkhe kuai phatwi rok phalo, phatwi rok sumani manwi rok bebakno khamwi tabuk thapla chajak. Belai khe uanama singsa obo haino patimung miyani on the spot o chwng phailaijak tabuk phari twrwk twrwk khlaiwi. Yango je malik rok bai obo hai kheno je phalnok khamwi je thapla chama bai tabuk joto amchaini lukurok jotono tong kosong tongnai lukurok bebakno uana sinta wnglaijak hwnkhe yangni je malik bai kok salaina phari twrwk twrwk khlaiwi. Yang sabo malik wngkha. Malik khe sabo obo o doganni, o phalnokni? Jemon, oro camp ni borok nuhuka hor hwnkha. Koita somoi rogo? 2ta digi rogo ta. Hwnkhe ano call khlai hoka swng phaikha hwnkhe no, pura hor kuplung ta. Buthar maliya. Buthar maliya borok. Sa phai buthar phaikha? Fire service. Fire service o. Bo jagani phaikha? Jirania Mohokumani no phaio. Sabo khobor ka? Khobor to number mankha hwnkhe ba rwlaikha tai. Nini je phalnok khamani bwswk khoti puron rok wngkhana, bwswk rok khoti wngkhana? Emne 10-12 lakh. 10-12 lakh. Tam tam tongmani nini phalnogo? Iko mairung rok to tabuk. Mairung rok. Mairung emne 10 bag. 10 bag hai rok. 50 kg kanai ka haba hai ka. Emne bobo hai khe khamkana ki, mane chwng pherang bai da khamkana, bui da soksa kana, tamo bobo hai nini uansuk? Abo to uansuk maya, buino bo hinwi abo darna khlai maya. Tam khe khamkana? Hor nukha abo hai tai. Abo hai. Emne chwng pherang rok bai da khamkana tam bai? Chwng pherang bai da khamkha emne. Hot chawi rok ta? Fridge rok bo tongo hwnkhe. Obo hai wngkhana na? Ahai rok phano wng mano. Dodo, nini bumung? Ani bumung wngkha Buddhi Kumar Debbarma. Omo bo thai kwlai abo? Omo yang dugan hwnkha hinkhe Jirania PS. Hwnkha hinkhe ani address hinkhe Radhapur PS ni ta, Bisu Chandra Para. Bisu Chandra Para na? Emne total khung bwswk khamkha oro? Total khungtham, ayang bo nangkhamo twi rok rwlai bai khe bwla, iko kuna rok. Nangwi thangkha o Kobita ni dugan rok bo. Bebak no yang, bebak no kuna rok nangkha, hwnkhe twi rok rwlaikha dol dol. O fire service phaiya sini. Tabuk nwng tam nai? Tabuk chwng ang naimani hinkhe to government no hoite sujug subida manthwng, obono ta. Obo hai khe na? Da hambai. Hwnkhe yang ni norok naidi, yang video phunuk phaidi. Tulung tulung ta konchon se chai tong khui ko khamwi. Hor se thwiya ko o mairum rok nahari bebak sap khamwi. Om tak sob cha swnai, wak da cha swnai, tabuk borok da cha swnai. Abo tabuk swngmung belai khe uanama singcha. Khamwi thapla je chama bai, mairum mai kha bebak khamwi thapla chama bai o phalnokni tabuk borokni nukhungni bwkhaktwi bo bai khe yathek bacha swnai. O bahai khe se borok nukhung gisti a jiwi hai khe ba kolok kotor khlainani bwsa bwtwini rwng nok kotor rogo khlainani hinwi uansuklai tongmani wngkha na. Om bai se borok nukhung choliwi tongmani. Hwnkhe o bahai khe khamwi thangkha nahari bebakno bongni oro bebakno je paper naimani bebakno hisab gita bebakno sap khamwi thapla chabaikha bebakno je hisab khaimani. Hwnkhe obono swngmung tabuk bo bai khe khamkha abo chwng cherwi naituk tongnai obo wngkha thai Mangkanto TSR camp chomni o. Hambai. Kha khamjak. Oro bo Belbari bisi. Sinamo hwnkhe ni, TSR camp khe jotono sina hai khe chwng Mangkata, hai khe Bisu Chandra Para. Obo hai khe jotono sinijago. Oro chwng sai mankha oro norok bo nukha. Sompurno chini oro borok khe bubagra, bubagra rok. Sompurno tini horni 3ta, 2:30 hayo, 2:30 hayo thik oro TSR camp rok bo tongo. Sompurno boni dugan kaisa bono sai manya, tamo khe khamkha borok tabuk sai manya. Borok o jana, borokno TSR rok sochawi se borok sai mano, tamo khe khamkha, boni idea khe tamo Borok to kebo bai sotro bo kwrwi. Phiyaba obo chini idea hwnkhe tabuk chwng current rok bai phano nangwi mano. Obo chini idea. Samungno mungsa bo ma rwliya. Plus bono dokan rogo je petrol rok tongmani bagwi borok abo bo malailiya borok rok. Boni bagwi prai bono oro prai bebak miliwi oro borai 70-80 lakh ni mane sompurno manwi khamtwkha oro tin jona, hai khe tinta dokan tongmani, tinta dokan sompurno khamtwkha. Oboni bagwi chwng to abono tabuk chini je mansak miya horo fire service no phaikhe chwng police rokno tubui phaikhe tamo khlaimani chwng SDM rok bai kok salai bongni bagwi chwng bwswk jora khe bongno help khlaimani, omo nainai. Teibo tabuk hothat khlai khe chwng kunu kok bo rimya kho. Tamo khlai manai abono chwng nainai. Sompurno obo hai khe je malik rokno mungsa phano kwrwi kha. Tei chini khoroksa bini je dada Bisirai bini khoroksa bini khoro case obo agi bo obo thwi banta khatimani bini. Abo nogo bo twlangya bo 70,000. Bosta dai tongmani, khona dai tongmani. Obo hai 70,000 cash. Dogano ton tonmani. Dogano baba, abo ton ton rangno twlango, obo bini thwi banta khatimani. Obo khe tong bini 70,000 cash. Obo khe obo cash khamwi thangkha. Boni bagwi oro dogano chwng khna borok miyano malno bo tubujak. Omo jotono tabuk yago bo khub rang puisa rok tongo. Oboni bagwi chwng tamo khaimani, chwng joto mansak help khlainai, joto mansak chwng bono chaitok lainai. Oboni bagwino tai le tongma khaisino khamwi tongo ba, chwng obo chwng mansak, chwng borokno kok salai, borokno help khaimanai. Sir, oro ulmanik bwswk poriman rokni khamkha o jaga o? Ang sajwk sakha ble, tinta dokan milwi, Kono 80 lakh hai rok ni, kono milwi khamkha borok. Kono SDM rok bai kok lam rok kisa swk sana salai. Sanai. Obo tabuk to saya kok, ang obo paiman SDM bai kok sanai, tabuk sanai, chwng tosil ringhornai, SDM bai tosil ringjak saya kok, SDM bai kok sawai. Ang SDM no tongnai tamo kok sawi bosi jotoi bongni tamo obo hai rok man. TTAADC ni theke khe obo hai chubamung rok o dan no je khamkha. Chwng TTAADC ni bo nainai tamo bo tamo khaino ang sakalo sachikona borokno bahai khe help khai manai abang thongphano chaitoknai chaitokwi borokno tamo khlainai o khlai tini bisingo hothat khlai obo to siddhanto namani bagwi siddhanto nawi ang sanai tamo khlai borokno help khai manai. Abo ang sompurno mansak chai ang obo paimani pore no joto mansak ang chaitogwi borok bai kok. Tabuk bai uaisuk omo hai rok patimung khna oro omo da prothom. Oro to obo hai rok kunu gotna kwrwi tabuk no first obo to tabuk bongni hwnkhe borok to kebo bai sotro bo kwrwi hinwi sao je swngmani kebo bai kok banglaimung obo hai rok kunu kwrwi. Phiyaba chini idea bo current bai no wngkha na. Waisa chwng bini dogano sikok hapjak hinwi khna. Abo bai to sikok habwi twlang thango to borok rok nakhe sok twlangna nukjakya. Tamo khe tamo wngnai abo chwng abono just chwng investigation khlaimani pore hai khe police rokno todonto nungno sare tamo khlaiman abono chwng nai. Hambai.